Jaa, Enn. Enn, oled siis sina? Jaa, Enn. Kus sa oled? Siin. Olen siin. Kus see siin on? Ei, no kuskil on. Miski ei lõppenud ära. Termodünaamika. Mingisugune seadus. Ükski energia ei alga. Ära aja jama, Venn. Kus sa siin oled? Tõesti. Ma ei tea, Venn. Ma kardan. Ära karda, Venn. Tahad, ma ütlen sulle, kus sa oled? Sa oled koos minuga. Venn. Kui ilusad tiivad sul on, Venn. Ja sa ise oled ka ilus. Venn. Kuhu su tiivad sind viivad, Venn? Ikka luuletad, Venn. Ei, ma... Ma olin lõppes ju ära. Kuhu ma lähen? Maailm lõppes võibolla ära, aga... Meie lähme edasi. Lähme maailma lõpust edasi. Tuleme ette on teed. Kohutavad julgust, et vahes seal eespool ei olegi valgust, et ei ole valgust. Kuid siis silma tunned enam ja enam, et nüüd ja just praegu ma elan. Sest mina olen keu, mina ise. Minu vanadus, noorus ja heatus ning kui lõpetan hingamise, on seegi vaid vahe peatus. Ainult väike peatus. Kuid siis silma tunned enam ja enam, et nüüd ja just praegu ma Nüüd ei just praegu. Et nüüd kõik alg, nüüd alles algabki kõik. Nüüd algab, jah. Algab nüüd pihta. See on ainult esimene osa. Algus. Võtke kõik banaani. Lavastaja... Teile esimese ja vabandust, Jarmo Lahmussaar. Ja Mädi Kristel! Kiitko Iigi!
veel. Ja sealt ruumis saab kohvi ja meie käes saab autogramm.